10%, and a total of 100%. La Paz Nons, are you ready? Let the battle of the bands begin to the glory of God. Our first performer, we have the Eminent Worship, a group that displays light and passion, ready to lead us into powerful worship through every note they play. From the municipality of Bunawan, vocalist Fitzgerald Almonia, backup singer JV Lizardo, lead guitar Vinci Cajes, bass guitar Rolly Estolas, rhythm guitar Andrew Marcot, keyboard Shama Jairi Lupa, drums Jezreel Jan Zaspala. Please welcome the Eminent Worship. Amen. Maayong gabi ka natong tanan mga lapas nun. I could say it is a great privilege to worship with you tonight. No? Taliwala sa mga nitabo. Karon sa atong kalibutan, the Lord has been faithful to us and is indeed worthy of all the glory and honor that we will surely bring tonight. And this song we're gonna sing tonight, I don't know if you know this song, but this is a short declaration of God's sovereignty in our life. Padayon ta sa atong pagdaing igsoon! Hallelujah! Let's go!
pagkaano mo, O Diyos, ikaw walaan. Nakusog ang ayan, puno ka sa himaya, Jesus, pagkaano mo. Kasalanan giwagtang mo, nahimong mataro, wala na'y kahadlo, mag-aawit ka nimo, ang kasakit ipasan mo, mga gapos ibugto mo, mga ngabil di kapungan, sa pagdagi ka nimo, balaan ka o Diyos, kami Patinuano sa kanunay, ang gumamo, walay patnubay, ngalan mo simba, puno, dun sa kahagunan, O Diyos, ikaw walaan, tapos kang manayan, puno ka sa himaya, Jesus, pagkaan mo, O Diyos, ikaw walaan, tapos kang manayan, puno ka sa himaya, Jesus, pagkaan mo. Ang imong kaayo, kanunay kanako, ang imong kalayo, nagdilaam nako. Ang imong kaayo, kanunay kanako. Ang imong kalayo, nagdilaab nako. Ang imong kaayo, kanunay kanako, ang imong kalayo, nagdilaam nako. Ang imong kaayo, kanunay kanako. Jesus, pag-awitan ka. O Diyos, ikaw walaan, nakusog ang ayan, puno ka sa himaya, Jesus, pagkaano mo. O Diyos, ikaw walaan, nakusog ang ayan, puno ka sa himaya, Jesus, pagkaano mo. O Diyos, ikaw walaan, nakusog ang ayan, puno ka sa himaya, Jesus, pagkaano mo. Jesus, pagkaano mo. Ikaw walaan, pugay Jesus, pagkaanyan mo. To God be the glory.